Adam Mickiewicz, Balady i romanse, Powrót taty. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem, za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciórek. Tata nie wraca, ranki i wieczory, we łzach go czekam i trwodzę. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki, biegą wszystkie razem, za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciórek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, bądź pochwalona Przenajświętsza Trójca, teraz i czasu wszelkiego. Potem Ojcze nasz i zdrowaś i wierzę, dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczkę z kieszonki. I litanią do Najświętszej Matki starszy brat śpiewa, a z bratem Najświętsza Matko przyśpiewują dziadki, zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słychać tarkot, wozy jadą drogą i wózy znajome na przedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą jak mogą, tato, ach tato nasz jedzie. Obaczył kupiec, łzy radośnie leje, a wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie, co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa, ciotunia domowi, a od rozynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi, pełno radości i krzyku. Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła, ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było 12. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa, noże za pasem, miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki do ojca, przypadły, tulą się pod płaszcz na łonie, truchleją sługi, struchlał pan wybladły, drżące ku zbójcom zniósł dłonie. Ach, bierzcie wozy, bierzcie dostatek, tylko puszczajcie nas zdrowo, nie róbcie małych sierotami dziadek i młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja, ten już wóz wyprzęga, zabiera konie, a drugi pieniędzy krzyczy i buławą sięga. Łów z mieczem wpada na sługi. Wtem stójcie, stójcie, krzyknie starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi, a wypuściwszy i dzieci, i ojca, idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuje, a zbójca odpowie, nie dziękuj, wyznam ci szczerze. Pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem. Im więc podziękuj za to, co się stało, a jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przejeździe kupca, i ja, i moje kamraty, tutaj za miastem, przy wzgórku, u słupca, zasiadliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham, z początku porwał mnie śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl strony, buława upadła z ręki. Ach, ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy, dziadki, na ten pagórek, biegajcie sobie i za moją duszę zmówcie też czasem paciórek.